อ่ะเรือโดนปุ่นเฉยเลยก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับพบกับผมไอจุดหลุดคนเดิมอยู่ในเกม Witcher3 เหมือนเดิมเข้ามาก็เรือโดนปุ่นเลยใช้ธนูสิมีเดี๋ยวคนเดียวละจะใช้กูทางไปทะลุล่มเอาลอยมาที่เกาะพอดีอย่าดีของรักของข้าดี Back off or I'll kill you. I'm not afeard of dying. See, I've landed on Ord Skellig. How you figure that? You're wearing Clan on Crate colors. Ord Skellig's their island. On the Atropos, were you? Yeah, thought the captain had a deal with you. With us? Meaning who exactly? Might have arranged something with Lugos, but crack? Nay. Clearly should have, though. Outlander ships aren't welcome in these waters. What about you? What do you seek in Skellige, eh? Agreed to meet a sorceress here. Yennefer of Vengerberg. She's supposed to be on Ord Skellig. There's a Witcher3. Croc's guest. Could be the one you're meeting. Seen her? Know what the sorceress looks like? Aye. Wears black and white. If not for her tits, you'd think she was a beached orca. Fact is, even those who see her for a wench would gladly push her out to sea, tits and all. Yennefer's not all bad, once you get to know her. Take your word for it. Know the way to Kertrolda? Expect I'll find it. Head north. Then turn west towards the bay before you come to the bridge. You'll find the Jarl port site today. Your sorceress ought to be there too. Thanks. So long. จ่ายเงิน 1,000 เพื่อมาโดนปล้นอะไรครับนี่เดี๋ยววิ่งไปก่อนเว้ยวายเวิร์นทั้งนั้นเลยน่ะเดี๋ยวผมวิ่งไปก่อนแล้วกันนะครับใครอะวิธีศพใครเหมือนไวกิ้งเลยศพเหมือนพวกไวกิ้งเลยไม่ใช่แม่นางยีนเนี่ยใครเนี่ยเจ้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ข้าทราบแต่ข้าให้ข้าทำอะไรบ้าง
รู้จักกันด้วย 'Tis madness. Such a นี่ young มันบ้าไปแล้ว lad. นายยังเป็นเด็ก should อยู่ be the one going. คนที่สมควรไป He คง shared เป็น a ดีน่า bed Silence. หุบปาก 'Tis her มัน decision. เป็นการตัดสินใจของนางทำอะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย นี่ไงแม่นางจีน You look beautiful. เจ้าดูสวยจังนี่หวานล้อมกัน ขอบคุณ Nice to see you มันดีจ again. ริงๆที่ได้เจอกัน The eulogy. มาฟังคำกล่าวไว้อะไรกัน King Bran ราชาเบน of Clan แห่งตระกูล Twirsek เทเซต has ออกเดิ embarked นทาง on his สู่การเดิน final ภัยครั้งสุด voyage. ท้าย ของ At ชีวิต its พระองค์ end, แล้ว และ Our ที่จุดหมายปลาย glorious ทาง ancestors บรรพชน await him. ของเราพบกับพระองค์อยู่ Together they will พวก hunt เขาจะ and ทำการล่า raid. และปล้นสะดมด้วยกัน They will sit round the พวกเขาจะ fire นั่ง and อยู่รอบกอง praise the ไฟ deeds กล่าวสรร of เสริญ ages วีรกรรมใน past. อดีต For now, สำหรับตอนนี้ He พระ lives องค์ in สถิต our อยู่ในดวงใจ hearts. ของเรา one สักวันหนึ่ง day we เราอาจ too shall stand จะ at ได้ยื his นข้าง side ๆกับพระองค์อีก and face และ the เรา sea ก็เผชิญหน้ากับ together. ท้องทะเลอีกครั้ง That และ will be วัน a นี้ good คงเป็น day. วันที่ดีสำหรับเรา You knew Bran? เจ้ารู้จัก Yes. รู้จัก He สิ was well respected, เขาเป็น unlike his wife. ไม่เหมือนกับเมียของเขา Skellige สเกลลิง is its หมาย clan. ถึงชุมชนทุกเผ่า Times of war, เป็นธรรมเนียม tradition ปฏิบัติ holds the มานาน clans แล้ว unite ในเวลา under ข the องสงค leadership ราม of their king. We bid Bran เราได้อำลา farewell. ราชาแบนไปแล้ว Time ถึง to เวลา pick ที่ his เราต้องเลือก successor ผู้ who นำ will คนต่อ lead ไป us against the คนที่ Black จะ One. นำพาเราสู่แบ็ค The ออก gates of ประตูของ Caertrol เค stand ทอส open จะเปิด to ต้อนรับ all ทุ who กคน hail ที่เคารพ Bran รัก of ราชา Clan แบน Twirsek แห่งตระกูล dear. เฮเซีย Mead วาย and meat will กั be บเนื้อจะ plentiful. มีให้กินไม่ขาด During the และ way, ในระหว่างงาน those who ถ้า believe ใครคิดว่า themselves ตัวเองมี worthy ความ of the สามารถมากพ crown อ will ที่ step จะสวมม forth. กุฎก็ขอให้ก้าวออกมา Come to the wake with me? เจ๊จะไปงานกับข้าไหม Gladly. ไป Feasts in การเลี้ยงใน Skellige, สกาลิง so นั้นก็เหมือน predictable. เดิมทุกทีนั่นแหละ Snobbering drunks, Small brazen Grandma, boasting, never and the put inevitable Jack rows that ทำให้ result. ต้องใช้กำลังตัดสิน Nothing like the ใช่ไม่ banquets เหมือนกับ mages งานที่เลี้ยง attend. ที่พวกนักเวทไป Remember the one on Thanedd? จำงานที่ You were there. เจ้าก็อยู่ที่นั่นด้วย How could I forget? ข้าจะลืมได้ไง I also rememberยังจำเรื่องราว excruciatingly จาก well นั้น what happened ได้ดีเป็น after พิ the เศษ banquet. Reading my mind เจ้าอ่าน again? ใจข้าอีกแล้ว What's และ more, ที่สำคัญ I like คือ what I see. ข้าพอใจในสิ่งที่เจ้า คิด มันอ่านใจกันแบบนี้เลยเหรอราชินีทำตัวแปลก Did you learn anything in ๆถ้าสึก Vernon? ได้เรื่องราวอะไรได้บ้าง How about you? What แล้ว have you เจ้าล่ะ learned? รู้อะไรมาบ้าง Something strange happened on Ard Skellige a time ago. A disaster brought about by a เป็น burst ไป of ได้ที่ magic. เกิดจากแรงระเบิดของเวทมนต์ Extraordinary, ซึ่ง really. น่าว่าแปลก Natural ขนาดข้า anomaly. ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบ Never นี้ seen มาก่อน anything ใน like ชีวิต it. My ข้า intuition จะเข้า tells ใจ me ว่า Syria สิริ was เป็น its สาเหตุ cause. ของเรื่อง As นี้ much as I respect your ไม่ใช่ว่า intuition, ข้า Yen, ข้องใจ you ราย need การของ something เจ้านะ specific. แต่เรา Evidence. ก็ต้องหา I'd หลัก know ฐา for น certain if I ข้า was จะได้ able to รู้อย่าง inspect the แน่ชัด disaster ก็ zone. ต่อเมื่อ Unfortunately, Had I been Ermion good and his at druids survive. aren't letting anyone ณ near. คณะกับไม่ให้ใครเข้าใกล้เกิดเหตุ So why won't Ermion Am I let you even inspect the familiar? area of the anomaly? เจ้า Call it a difference of คงต้อง opinion. เรียกความเห็น A ของเราต่าง large, กันอย่างสิ้นเชิง loud difference. ดาวฟ้ากับเหว Look, it's Krach. ดูสิข้า Wait, Wolf.
หมาป่าขาว Greetings, Krach. สวัสดีครับ I shall see you at the wake, ข้าจะพบ and I'll พวก not เจ้าที่ accept งานเลี้ยง any นะและข้าจะไม่ excuses. รับฟังข้อ I've อ้าง an อะไรทั้ง important นั้น matter อี to กอย่าง discuss with ข้ามี you. เรื่องสำคัญอยากจะคุยกับเจ้า I shall wear black and ข้า white จะ for ใส่ the สี feast. ดำไปงานเลี้ยง I count on เจ้า you หวัง to ว่า don เจ้าจะ something ทำเช่นเดียวกัน complimentary, หาเสื้อผ้า something อื่น that ที่ไม่ doesn't ได้มี reek of ก a ลิ่นเหมือน thousand เจ้า hunts. Yen, you know I เย็น can't เจ้าก็รู้ stand ข้า new ไม่ชอบชุด doublets. งานเลี้ยงตัดมือ Just too มัน tight คับ till เกิ you นไป break จน them กระทั่ง in. เจ้าถอด And just like Krag, I'll not เหมือน accept กับ any คล้าย excuses. ข้าจะไม่ฟังข้อ We're อ้าง not อะไร here ทั้ง to นั้น enjoy เราไม่ได้มา ourselves. เพื่อสนุกกับงาน We've matters to resolveเรามี and ปัญ should หา dress ที่ต้องจัดการ appropriately. I've rented a room at the inn. ข้าเช่าห้องไว้ที่ Took โรง the แรม liberty of มีโอกา laying ส out ใส่ some เสื้อผ้า clothes for ไว้ you เที่ยว there. แล้ว You ought to เจ้าควร go. ไปที่นั่น Choose แล้ว something. เลือกสักตัว In the ระหว่าง meantime, นั้น I've ข้า something มี to เรื่องต้อง attend ท to. ำเราจะไป We'll เจอ meet กัน at ที่ the หน้างาน entrance to the feast hall. ก็ได้ก็ได้ไป And beware of bandits in the hills. Oh, aye. Following him Will myself. you help a man in need? ไปเปลี่ยนเสื้อนะ Stick together. It'll all work out. Gonna kill the Kismores. นี่มันชุมชนตัวจริงชัดๆวิ่งไกลจังเลยอ่ะ Who might that be? You blame. รีบ Need to see it. You're pale. You drink last night? Foreigner, watch your step. Let us pay homage to Bran of Clan Twisek. There are horns everywhere amidst the cliffs. เปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วไปลุยเข้าไปงานเลี้ยงกัน Bran was a great ruler. ราชา He แบน needs a worthy successor. ก็คน You speak as though you have someone in mind. Skellige's troubles very much derive from Oi, it not siang being hai a bên này nè. hereditary monarchy. Any upstart can be king and destroy his predecessor's legacy. The King of the Isles is a more symbolic position. That should change as well. A strong leader who wields true power. That is what the times require. I'm Geralt, a Witcher. Berna, Queen of Skellige. I'm glad we've ไอ้ met. นี่ได้พ But บ you เรา must forgive me. Duty calls. I can see you chose your own outfit. ถ่ายรูปชุดเจ้าได้ You นะ know, of course, เจ้า that รู้ใช่ไหม together we look about as เวลา good ทุ as กคน lace ดูดี frills เหมื on อน a กับลาย battle ลูกไม้ axe. Everyone's got their style. ทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง We should mingle before they all get drunk. There'll be no talking to anyone then. Good thinking. I don't know what Krach wants, but when we meet with him, we should have clear minds. I'm not gonna drink. Why dull my senses when I'm in such pleasant company? Do you plan to compliment นี่ me เจ้าวาง only แผ if นจะ we- ชมข้าตลอดทั้งคื I น plan to tell you ข้า what I คิดว่า think. จะบอกเจ้า อะไรมาจีบกันอยู่ได้เอ้ยสองคนนี้เป็นอะไร So, what have you brought for the farewell feast? Bread, sheets, Geralt, there's something I've been meaning to ask you. Your beard. Why did you decide to grow it out? Don't really know. Must say it suits you. Lady Yennefer. Sir, Greetings, Arnvald. My สวัสดี companion is Geralt of นี่ Rivia. คือเพื่อนของข้า I am honored. เป็นเกียรติที่ได้รู้จัก We wanted to talk to Croc on Crate. The Jarl will join us shortly. He's assigned you a place of honor at the table just beside his daughter Ceres.
Follow me, please. Thank you. They've seated us here. I asked them to. Wanted to meet the notorious Witcher Geralt. We've met. Don't remember? That was ages ago. Yalmer and I were children when you last visited Orda. But you should meet your feast mates. Allow me the dubious honor. That's Halbjorn, son of Holger Blackhand. Blue Boy Lugas, Madman Lugas' firstborn. And choking down a stockfish over there is Otric on Hindar. น้ำซุปกระดูกปลา Seems they set us with the sons of Jarls exclusively. Saracen Crate is the daughter of a Jarl, Geralt. Jarl's daughters are in no way inferior to their sons. Do you know every last one of them dreams of being Bran's successor? Look at him. Likely lot. Daris is jealous, for the one among us who performs the greatest feat will be crowned king. We all know the feats are a sideshow. Our fathers will choose who will wear the crown. What do you think they spoke to crack about? You talk like that because you're short of strength and skill. Remember when Hjalmar challenged us all to a race up the mount? You didn't stand with us then. As he buried his axe in that stump at the top to mark his victory, you were warming your chicken bones by the fire. Had my reasons for not participating. But I would have won then, as I'd win now. Now you mention him. Just noticed Hjalmar's not here. My brother walks his own paths. But about the race, why don't we repeat it? I'm willing to challenge any of you, Witcher included. If I beat him to the top, venture to say that'd be a feat, eh? So you in? If the Witcher's in. Geralt? เอาดิ มา Gladly. ลองดู What are the rules? Whoever pulls Hjalmar's Kakatang axe hiding from the kwan stump ho. at the top of the hill อ wins. อกต่อไม้ Stray ที่อ off ยู่ the ยอด path เขาได้ and จะ you เป็นผู้ช lose. นะ And here I was, ready to ข้า puke เกือบ from all จะ the อ้วกเพราะ boredom. ความ Let's เบื่ออ go. ยู่พอดี ไปกัน We're here. From this spot, you must reach แต่ the จุด top นี้ of ท่าน that ต้อง mountain. ขึ้นไปถึงยอดเขาให้เร็วที่สุด At the summit, you'll see the stump of an ที่ยอด oak. เขาท่านจะเห็น Yalma's ตอไม้ axe ของ buried ต้น in โอ๊ it. ก Whoever เขากับ pulls ขวาน the ของ axe from the stump ที่ถูก first ประยุกต์ wins. ใครก็ได้ I'm ที่ดึง ready. มันออกมา You'll start when I sound the horn. Cheating now. เสียงดังจังเลยอะ Monster Slayer. ไม่รอนะ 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 เอาขึ้น โอ้ยกระตุก มาผิดทางเหรอเนี่ย Hurry it up, old man! อุ้ยแซงวิ่งแซงแล้วอุ้ยเหยียด Show me what you've got, Monster Slayer. อุ้ยเบียดอุ้ยเข้าวงใน Hurry! Axe handle's rotten. เร็วกว่าแซงไป เข้าไปแล้วถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ถึงแล้ว I won, but only by a ข้า hair. ชนะ แต่ก็ No ชิวเฉียด such thing. นั่นไม่สำคัญหรอก There's winning and there's สำหรับข้า losing, ไม่ชนะ and ก็ I คือแพ้ lost. ข้าก็แพ้แล้ว We best go back to the เรา week. ควรจะกลับไปที่งานเลี้ยง Let's. ได้อ๋อแล้วไม่ได้ดึงขวานเหรอ See the wakes in full swing. Lost sight of yous. Who won? I lost. Lost to a Witcher Sparrowhawk. That'd likely happen to any of us. ใช่ใครจะมาสู้กับ Enough วิ of เชอ the ร์ได้ nattering, let's drink.
Can't today, for good reason, believe me. Well, if not today, then when? You've been great company. Sadly, it's time we moved on. Really? Indeed. We must talk, but not here. You shall learn all beyond that door. ไปไหนอะ Build your own legionaries. Allow me to introduce Geralt of ข้าขอ Rivia, แนะ a นำการเลือก Witcher. แห่งลิเวียเป็นวิ Geralt, เชอร์ Jarl Donar and ที่ห้าน Hinda, จาโด and นา Jarl Madman แห่ง Lugos. ฮินดา Calling Lugos a madman's Hey, an look, insult what to about madmen. madman? He's Hey, a what about common the goat combat? fucker. Call me a goat fucker one เราเรียก more ข้าว่าไอ้ time, สวัส and ดี I'll ใครดู chop สิ off your head, แล้วข้าจะตัด stick it หัว on a ถึงเจ้า pike, เสีย and บนไม้ piss down your neck จากนั้น hole. จะเยี่ยวลดหัว Enough! พอกันที Time to ถึงเวลา settle ตัด this. สินกันสักที Here and now. ให้มันจบ Oh, ไปก็แล้วกัน giving me a Ah, true go to freight see right that, now. Shat เก็ my บอาวุธ best ของเจ้าไป trousers. ซะ Put that ก่อนที่ away เจ้าจะ before โด you นมัน cut บาดเข้า yourself, you cunt. เสียเย็ Thought น Skelliger's called a truce for feasts. I know the hallowed customs, but Lugos ought to know that I'll not let him raid my Hindisfial bear. You don't scare anyone, Donar. I'll be boys soon to plough your priestesses, drink from your tankard, and shit on your table. Be sure to leave a candle lit for me. จะตีกัน Emperor ทำ would ไม be มันก็ very อยู่เผ่าเดียว pleased กัน to hear แท้ you quarrel. His Imperial Majesty is more than welcome to visit. Let him sail over here. We ain't afraid of the black ones. Raiding coastal villages is one thing. Total war with the Empire is another. Awfully mouty, this one. Go stir your cauldron and pierce some boils, witch. Don't talk when you haven't got a fucking clue. ๆไอ้นี่ปากดีจังวะ Know what, Lugos? Just realized I don't give a damn about your hallowed rules of hospitality. Finally, some diversion. And here I was ready to puke from all the boredom. Come on, freak. Show us what you're made ไอ้ of. ขี้เมา Move the benches. There's to be some gob slapping. ไอ้ขี้เมา Fist his fucking dog. Make him choke in his teeth already.มาดิ มาดิ มาดิ The damn bugger is playing. มาดิ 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 Lost your nerve? มาดิ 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 Had enough? You got me good. That were quite a wallop. Still seeing spots, room, rocking like a leaky tub in a hurricane. We'll call it even then, soon as you apologize to the lady. Don't hold it against me, milady. It's my deep conviction sorceresses are needed. Deeply so. No offense taken. Forget about it. That I like. And the knocking. It's what men do. Give me your paw, Witcher. Let me squeeze. It's a worthy one. Witcher, have a drink with me. Proof there's no hard feelings. And visit me at times, I insist. Yoren's been jabbering about bringing in a Witcher for that haunted lighthouse. Do me a favour. Meet him for an ale in the tavern near Arenbjorn. Then you put a short jaunt to find me, so as we can knock back something ก็ดีนะครับ stronger. ตีกันแล้วก็ Here's to ดี our กัน next. ไม่ขุนเคืองอะไรกัน แต่แม่นางเย็นเขาไม่ให้เราดื่มอะเราก็ No จะ hard ไม่ดื่มเหมือนกันนะ feelings, ครับ but we'll have to drink another time. Yes. We've important discussions ahead. You land rats are all the same. Fear to you กลัว wenches. เมีย โดนต่อยไปเมื่อกี้ปากดีอยู่ You believe that? Then the blast near blew the long shot. What now? Now we pay a visit to Ermien's laboratory. Didn't know we'd been invited. Because we've not been.
take it Ermion won't be there. That's right. And what's the purpose of this visit? We're looking for an object. The Mask of Urboros. We'll need it. Come, Geralt. Now you'll tell me why you need this mask. Oh, I shall. In due course. Take it you'll decide when. Correct. ไม่ได้เจอสักทีอะครับสิริมัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้อยู่เนี่ยShh. Guards. Hide behind the tapestry. Sparrows chip, while starlings chirp. What do jackdaws do? Jackdaws caw. Goldfinches warble, and cranes whoop, whereas peacocks screech. Hawks scream, love larks scene. trill, and doves, they coo. That's all of them. What about nightingales? All right. แล้วมาคุยอะไรกันตรงนี้ไปคุยกันที่อื่นนี่แกแล้วยิ้มออกมาหมายความว่าไงวะ That was close. This'll be tough to open. Surprises never end. See the ravens? Hard not to. Ermion's spies. An indication that we're near his laboratory. I also sense a clear magic aura. Come, there's a ledge outside this window. We must pass along it. ของไม่ดีเลย Seen uglier sights in my life. Geralt of Rivia, being romantic. เฮ้ยว้าบไปเลยเหรอไม่นายยินเฮ้ยอะไรอะ Amazing how a hobby can render a man mysterious. Fascinating. Especially a druid. Must be a real nature lover. Are you all right? Cut myself. The door's locked. The animals. They're alive. Yen, watch out. Monsters. Can feel them. Coming closer. They're everywhere. หลอนหรือเปล่าเนี่ย That's one less. โอ้ยเจ็บนะเจ็บเจ็บ Strange. Smells of mushrooms in here. No. In my mind, it's the scent of sweet grass. โอ้ยเจ็บโอ้โหเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่ง That's one less. หลอนหรือเปล่าเนี่ย
What's happening? You were หลอน hallucinating. จริง You ran at Ermien's animals, sword flailing. I had to calm you. Must have looked strange. Your years of vigorous training at Kaer Morhen finally paid off. Bested nearly all the stuffed beasts in here. Please. Fine. We've passed the trial of taxidermy. The door stands open. Let's go inside, Geralt. โดนล้อโดนแม่นางเย็นล้อเลย I'll lock the entrance. We don't want to raise suspicions. Ah, our dear druid's laboratory. We must search it thoroughly. The mask of Ouroboros must be here. Letter bearing Ermien's seal to the druids. Warns them Seems about Ermien has real tobacco Wondrous brought world in. of insectoids. Ritual plants. Ah, what do you know? Raymond Marlev. Skelliger's tales about the wild hunt. The islanders believe the wraiths sail on a longship built of the claw. Goes in for light reading, too. The Corpse of Novigrad by Sasha Hadi. Laboratory worthy of an imperial alchemist. งั้นเรามาดูอะไรวะ A sword in a stone. Things begging me to pull it out. It's not in the stone, don't you see? It's held there by a vice. โดนยึดด้วยใบตัวหนีบ Statue's hand looks like it should be holding something. Pine cone. Didn't expect this. A large female. Look at this. A detailed map of the northern kingdoms. Even shows spheres of influence over the ages. Out of date. A child's skull. Ermien's wand. He's one of the few druids to use one. ตรงนี้มันเป็นประตูลับแน่เนี่ยต้องทำไงวะหน้ากาก A goat carved out of linden wood. Signed to Uncle Ermien. Little Ciri's handiwork. That's what she called him when he was her tutor. Woven triple mead.พังเข้าไปได้ไหมไม่ได้ ทำไมต้องทำตามอ่ะคิดแล้ว Looks like Ermien places something in the statue's hand. ลูกศรเหรอ What do you say we give it a pine cone? Nothing. มันอาจจะเป็นที่มันหนักๆได้ก็น่าจะเป็นถ้วยไวน์นะครับ How about a mug of mead? Statue or not, everybody needs a drink sometimes. Huh. Seems like it worked. Who would have thunk? Ermien enjoys jests achieved at the expense of others. I have a sneaking suspicion. เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ A
Got it. We must return to the feast quickly before. That's that! It's a trap. You're in prison. โอ้ยโดนได้ไงอุ้ย Wonderful. โอ้ยจีบแล้ว Hear that? Smelled it. Gas. Grate still closed. Liu, Gotta Liu, think of Liu, something Liu. quick. ทำไงอ่ะ The damned druid will poison us. This vapor's deadly. We've got but a few minutes. Teleport us out of here. Think of something. Quickly. First thing to come to your mind. Hold on tight. อุ้ย Damn. I tore a ถ้า hole in my ทำเสื้อขาด dress. เป็นรู Wait a minute. I must mend it. ขอค่าซ่อมมันก่อน You know how to sew. Please. เรียกได้เข็มไหม I'll enchant a needle. ข้าไม่ต้องใช้เวทมนต์ Really wonder if Croc will be willing to help. He knew Ciri well. She and Hjalmar played together as children. There. Good as new. Let's get back to the wake. ทำไมมันไม่ทำคัสซีนให้มันต่อเนื่องมันจะโหลดนั่นโหลดนี่ทำไม Croc and Crate asked about you. We went out. For a breath of fresh air. The claimants to the throne will step forth in a moment. Now heed my words. There is no greater act of valor than to fight a beast cursed by men and gods. No greater deed than that done to serve the goddess. นั่นนี่ใครทำไม Words of uncommon beauty. We thank you. And we'll take them to heart. But now, let's begin. We have seen Bran off to the beyond, and must now choose his successor. A king must be wise. A king must command respect. A king must have bollocks. We've no lack of men like that. Let those who feel worthy of the throne of Skellige step forth. My son could not be ลูก here ชาย this ของข้า day. ไม่สามารถร่วมงานในวันนี้ได้ Behold his แต่นี่ acts. คือขวานของเขา Behold his will. เจตนารมณ์ของเขาเออ May the best ขอ man ให้ชาย or woman หรือหญิงที่เก่งที่สุด ได้รับชัยชนะสมกับเป็นไวกิ้งทีครับ She's your daughter, นาง is she เป็นลูก not? สาวของท่านไม่ใช่หรือ Now I know ตอนนี้ why ข้า she รู้ said แล้วว่า she'd sail ทำไม to นางถึง speak จะ her of. ล่องเรือไป Children. พวก The เด็ก older they grow,
the more ยิ่ง trouble พวก there เขาโตขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้าง Come ปัญ with หา me. All the มา more กับข้า essential we talk แต่มีเรื่อง now. ต้องคุยอ้าวสว่างแล้วเลย How was it, Geralt, ตอนที่สิริ when Ciri เริ่ was มโตเป็น nearing สาว womanhood? ตอนนั้นนางเป็นยังไง I remember well her ข้าจำได้ nan, ดี her ทั้ง mother, พี่เลี้ยง what they ทั้ง were แม่ของ like. นาง They say Well, the well, apple now, doesn't but fall far from the tree. เขาว่ากันว่าลูกไม้มัก Ciri จะหล่น was ไม่ไกลต้น impossible to control.ข้าไม่ No สามารถควบ telling คุม her สิริ what ได้ to do. Had บ to อก have นาง things ไม่ได้ her ว่า own จะ way ให้ทำ almost หรือไม่ทำอะไร always. Why do you นางมัก ask? จะจัดการเรื่องต่างๆด้วยตัว No specific reason. ไม่มีอะไรพิเศษหรอก She and Ceres, นางกับเคย they're of a similar ใกล้ age. ๆอายุใกล้ๆกัน But we'll speak of my แต่ไว้ children later. เราค่อยคุยกันเรื่อง First, ลูกข้าทีหลัง let's speak of วันนี้มา yours. คุยเรื่องลูกสาวของเจ้าก่อน Yennefer claims Yennefer บอกว่า Ciri's in trouble. สิริกำลังตกอยู่ในอันตราย That's right. ใช่ If you require aid, ถ้าเจ้าต้อง gold, การ ships, anything, ไม่ว่าจะเป็น merely ทอง say the word. หรืออะไรก็ I'll ตาม give you all I ขอ can. ให้บอก And I know the และ last ข้ารู้ว่า lives. นางยังมีชีวิตอยู่ I'm sure of ข้า it. มั่นใจ When the เพราะ blood of เมื่อไหร่ที่ธิดา Rhiannon's ของเลน daughters ทอง is shed, หลังเลือด the sea ท้อง grows ทะเล white จะ with ปั่นป่วนไป fury. หมด I'd mark such a เหมือน storm. ดังพายุ Magic anomaly on ความ Ord ผิดปก Skellig ติของเวท somehow มนต์ใน related แอ to ดสเกล Ciri, ลิง or so เกี่ยว Yennefer กับ believes. ข้อง It's กับ my สิริ strong มัน suspicion, เป็นสิ่งที่ข้า but ส I งสัย can ได้ only know for certain แต่ by ทางเดียวที่จะ examining the รู้ได้ site. คือ I saw the twisted forms. ข้าเห็นรูปแบบที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ The druids were barely able to แท contain บจะ it. ไม่สามารถยับยั้งมันได้ Explain to me, บอกข้า Yennefer, ทีเยนนิเฟอร์ how Ciri might have ทำไมสิ caused ริอา this จเป็น great ต้นเหตุของภัยพิ catastrophe. บัตินี้ I'm intent on learning that ข้าอยาก very จะรู้ thing, เกี่ยวกับมัน which I will ซึ่ง do ข้าต้อง as รู้ให้ soon ได้ as ก่อน Ermion stops เมียนจะ hindering ขัด my ขวาง investigation. Don't concern อย่า yourself ไปศึ with กษาเขา him. เลยพวกนี้ Druids have little ไว้ใจ trust นักเว for ทอยู่แล้ว mages. เป็นธรรมดา But Ermion's แต่ heart Ermion is in ก็ the เป็น right คนดีนะ place. Am I ถ้า right ให้ to ข้า assume เดา he does not เขา know ต้องไม่รู้ you แน่ seek ๆว่า Ciri? เจ้ากำลังตาม It's หา of สิริ no อยู่ concern to มัน him. ไม่ใช่เรื่องที่เขาต้อง As รู้ I thought. คิดไปแล้วเชียว At any rate, แต่ยังไงก็ตาม Ard Skellig's แอส my เกลลิง eye. เป็นเกาะของข้า With my permission และ to ข้าก็อนุญาต investigate ให้ as เจ้า you see ทำ fit. สำรวจเกาะThank you. No need. ไม่เป็นไร I swore an oath once. ข้าเคยให้ I สั aim จจะ to ไว้ keep it. Unfold. Tell the druid I must เพิ่ speak ง to ดู him สิว่าข้า at ต้อ the งการคุย usual ด้วย spot. ให้มาพบกันที่เดิม I've one more matter to ข้ายังมีอี broach. กเรื่องจะคุยกับเจ้า My children. เรื่องลูกๆของข้า You remember Yalma? เจ้าจำเขามา Well, ได้ he ใช่ไหม swore an oath เขา to เป็น kill ส the บานว่าจะ giant ฆ่า of ญาติแห่งเกาะ Undick. อันดิก Set off and has yet ต้อง to เหลือออกไป return. แล้วยังจะไม่กลับมา But as ใน Ceres ขณะที่ announced แค่ that she's to Pakad set wa, off nang on an ja adventure ako of her pagpapalito. own. Got it in her นางเชื่อ head that ฟังเพราะว่า Udalric is not mad, ไม่ได้ but เป็นบ้า cursed. แต่ถูกสาปCan't help wondering. มันอดสงสัยไม่ Got ได้ no plans ทำ to ไมไม่ vie สวม for ม the งกุฎ crown ให้ตัวเอง yourself? Think a good ข้า number เชื่อ of ว่า the ที่ห Jarls ลา would ย support ๆ you. คนต้องสนับสนุน A ท่าน good number. หลายคนงั้นเหรอ Those opposed would be คนที่ต่อ fierce, ต้านข้าจะต้องหัว rabid. เสียราคาหัวชนฝานี่ Madman Lugas would Ah, sooner siya, see an madman, elf no. guardian on the คงยอม throne. เห็นพวกอะไรวะ Besides, อีกอย่าง man should know when คน to เรา step ควร aside. จะรู้ Hand the เมื่อไหร่ tiller to ควร the จะหลีก youth among us. ใช่ครับ เราควรมอบยุคสมัยให้กับเด็กดีกว่าเนาะเด็กเขาฉลาดกว่านะเขามีความคิดเขาคิดเองเป็นไม่มีอะไรให้ถาม Giants. They've been extinct for ages. Anyone ห actually รือว่า seen the มี one ใคร on เห็นมัน Undvik? ด้วยตาตัวเอง Aye, dozens of เป็นผู้ลี้ refugees. ภัยหลายสิบคน The giant เลือก drove ตรงนั้น everyone ไล่ off พวก the เขาออก isle. มาจากเกาะ I've welcomed what ข้าต้อนรับ remains พว of กเขา Clan เผ่า Tordaroth ทอ here ร์ดอ on ส Ard ที่ Skellig. เหลือไว้มา I heard a rumor ข้า that ได้ an ยินข่าวมา unnatural ว่า frost มีความ gripped หนาแน่นที่ Undvik ผิดป before ก the ติ giant ปก appeared. คลุม It's true. At มัน any เป็นเรื่องจริง rate, Yalmar ยังไงก็ decided ตาม to kill the ยา giant ตัด and สิน give ใจ the ที่ isle จะ back หา to ยัก its ษ์ตัวนั้น people. เพื่อมอบ A เกาะนั้น deed คืนให้กับพวกคน worthy of a king, he believed. เป็นการกระทำของ My son gathered a hearty crew at the new port. They were to แล้วก็ sail พา to กันล่องเรือ Undvik, ไปยังอันดรี then travel on foot จาก to นั้นเดินหาไปต่อ Oscar, ห the มู่บ้าน village. ยูสเกอร์ But that many lads should have killed the แต่ giant คน long จำนวนเยอะ ago. ขนาดนั้นจะฆ่ายักษ์ Thus, สำเร็จไป I นานแล้ว thought
to ask. นั่นเป็น You should ไงนะ start at the new port. Ask น่าจะ around. เริ่มต้น Hjalmar might ที่ have นิว told โฮป someone there his plans. Take it Ceres wants to lift the curse.
There's no curse to speak มัน of. ไม่มีคำสาป Ceres had แค่ decided อยาก she จะ must เงียบกับ match พี่ชายของ Hjalmar นาง and sought out a deed ก็เลย worthy อ of อก a ไปทำสิ่ง queen. ที่อันตราย Think ที่ she สุด might need my help? ถ้าคิดว่านางต้องการความช่วยเหลือจากข้าก็เลย Why? เพราะ The ท่าน thing กำลัง is, I don't trust Ulrich further than I can spit. Ceres won't listen to me, or her brother. Yet confronted by a professional who will explain why she's mistaken, she just might come to her senses. So yes, I ask that you explain things to her and bring her back. If either Hjalmar or Ceres need help, I'll help them. I หลุด thank ต้อง you. ช่วยอีกแล้วเลยนะ Well, now that we're done thanking one another, let's get to work. We must determine if Ciri is still on Ardskellig. I'll change into travel attire and find you. Head south. The anomaly we should investigate destroyed a stretch of forest along the shore of the bay. A successful feast on all counts, Krach. I will see you later. ก็เฮ้ยดีอ่ะอยากมีประตูแบบเนี้ยไปที่ไหนก็ได้อ๋อไว้ไปตามหาสิ่งต่อในพาร์ทหน้าแล้วกันครับสำหรับพาร์ทนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย